Ebelebe tupu acha ya oke iburu ya ka a na-eme. Yes. My son, why are you here? Baba, Eh? E get some guys wey dey threaten my life. Okay. I wan make you fight them. I don use physical people, I don call police, I don call army. Those guys, they're strong physically. Wait, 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 wait. Ah, wetin happen? Like, I chop beans na mess. Ah, na you dey mess for my front. No, brother. Na because I come for solution o. Me, I can't take this. You don mess you up na, na why I mess. Nah, Baba, this thing na insult o. Me, I no like that kind thing. Which kind beans you chop like this? Sorry, sorry. So continue. Ah, Baba, na me, na my short guy na. Wetin be this thing? Oga, people mess you up. You come my shrine na mess. You are used to the mess now. Can you just talk, man, go clean your mess. Abeg, I wan make you fight them. Okay. So where they dey? They dey that hotel. Which hotel? That hotel wey dey for that jail road, the way they open you. Ah ah. Ebelebe otu pante oke iburu ya ka a na-eme. Yes. You go go fight your battle, come back. Na me and you go go? No, no, only me. Okay. You go just dey go. Okay, ma come back in the next. No come back. Come back this evening. Ma come back this evening, everything don set. In fact, no come back. If I fight and finish, go there, you go see say all of them don carry bandage. Sure. Thank you, Baba. The man disappear go. This one go follow you disappear? No, he go dey here o. Ah ah. This thing now wey dem dey use, you know say that one wey dem dey use disappear before don finish. This one na buy am new, e dey costly. I swear. I no dey carry am comot, na here e dey dey, make people no thief am. Okay. So if I just disappear, go do juju, I go use leg trek. Come back. Come back. If the place far, I go just use bus. Okay. Come back. GRA, that new hotel. Okay, no issue. Oya na, me, ma dey go now. Huh? I dey go, dey go. Oya na, later. Ma dey here, ma see as e dey be. Disappear, ma dey look you abeg. I no believe me. Disappear now. Ebelebe otu panta ya oke iburu ya ka a na-eme. Yes. Short, you don comot. Later you go come find me. Sinama, this one wey dey touch your follow Sinama, wetin dey sup here? Anyway, that one concern una. Ebelebe otu panta ya oke iburu ya ka a na-eme. Are you shouting for my babies? Babies. Sinama, wetin dey happen here? My lovely wives, what are you doing here? Ah, ah, na boys dey here, na men, senior men e dey call wife. Anyways, we are about having threesome here, and since you are here, I think we should make it foursome. Eh? For wetin? Come here. Oga, oga, wait, oga. Come here. Oga, wait. Let me off the lights. Jesus, oga, who off light? Abeg, muna leave. Wetin dey touch? Who dey touch me for nyash? Yes. Baba. Hey, no go there, no touch my nyash, no go. Wetin happen? Shey everything dey successful now? Because those boys, they no call me again. Abala, those boys don successfully open my nyash o. Eh? Hey. Make I see. Hey, Jesus. Ah! Those guys na homo. Na go there make I warn them o. Uh-huh. Na one come out from bedroom, dey call those boys wey dey there, dey call am im wives, im baby. Jesus. The next thing na I hear say we wan do foursome. Ma run, na im dey off light. Na so prick just dey enter my nyash dey come out. Hey! Jesus. Jesus. Hey, abeg just check whether water dey drop. I don't know. E dey drop. Omo. Joy. Wey this boy wan say make e buy ice block ma put for nyash, e never come. Ibudu o!